nó hot cả ha mà nó bị đi cả tao cho tao làm sụp có cái có cái mà hai trái sát bị sụt để mà này có tia thay thay tay chân nóc bài có salen bag mà phải cả tao bà sức cái bên có cả sai trong khá tao bên có cả saman tao bớt sari ya có baksa baksa bora hình cái bona bạc par hình baksa baksa bora hình cái bona chalak sao hình baksa baksa cái hàm baksa baksa cái hàm ya hình bona sức cái tao có cả sai trong khá bên có cái sát bị sụt để mà tao anh một hình cái lại cả hàm nông ra có ani tako bukhurong no joton ma ko jago he dol pm deba mano kisa suba jadi boasike borone help khayo boasike borono suba go onek bor kaham inke bor tawo video kaham to banabo ke tai bosai to ko tongo onek bor kaham inke bini link ang description ri rinai ani video tolago description ri rinai nor kisa habo bono kisa support khaibedi tako bukhurok ano suba to ki bono kisa suba baidi onek bor kaham bo thino kaham lama khayo oba baksa borok baksa busu itu barok kaham ke interview layan ni bagoi omni bagoi sama haike ko kasai tongo do takuro bukhoro baksa busu borok auto phiri bago hinai itu bo phunung mane bagoi sama hayo thango baksa busu borok kaham ke interview layan bagoi tai bo ko phurungo rio hinkai ba auto phiri se bago ram khoksa phuno nangya phiri se rio hinai oma haike itu bo phunung mane bagoi sama hayo thango do thengno char bisuje derama bo ram khokse phono nange bare bagya bo instrument hisab kino rio thingno mase rang sujanai jar kino rio sabke rang khoksa phono nangya bare phiri ri manai ba ke buri maya 1000 auto sabokai phiri ri manai ba ri maya bo bini naikol mung bo kaham no bini chuwa mung bo kaham no omno kaisa ba kaisa ta hincha rok ta salaisili ani mote hingkala sat bisoje derma kaham no ongkai tabo tai kaisa bo bazar buti khalai rikha tabo bo bazar ti khalai riye se bazar manane thangoi tongna bole ta bazar bo manane thangoi tongo bo lama kaham no khaimani kalai khao bazar lai gai o kuri borok bazar thangnani gai lama hakchal ma thangoi muiro phaljana gai para gana ro kisa misa muiro phale ma khai hamya diba gai bini naikumung bo nai kaham no gai kaisa jaga bo auto bagoi auto manai bo manjak manai no manmane ro nungoi tongo haipono phiriba sabu kai bagmane ba mane statement hisab ro ki ri khata bo bini chuang mu bo kaham no bono ba hamya ra himia omno tipar sa hamya ro ta hinladi bo ma haike suba obo nai garita bo chuba mane kaham da hamya da puila nai garita wansuki nai garita ulo je phuru saya khai apo kai jai sarita obo baksa buso bono ko phurungoi to boksa mane bagaisa ma haike bo kisa baralongoi tongo do kisa bui bai saya sajagai tongo parsa bo ma haike mutangjak sinai hinai bo muktui kulayoi kap kha tipasane bagoi samung khaimane bagoi se ama haike baksa busu borok bai hang pirang khaijago hinai bo kap kha mukti kulayoi kai thingno bo tipasane bagoi lama kaham no khai tongna bini wan sumung tongna kai bo tamo samung ro khai bo sare sadia haipona bo amuto jotoni secret tongnai no bo tamo business khai bo sare sadia kai omuno ta saladi chat bisoje dema kaham no abo baksa busu borok bono kok phurungoi ri mane bagaise ma hai gothana oin thango gai phiri rok bago hinai phurung mane bagaise oin thango thingno phiri omuno taku bukhurok norok chat bisoje dema cho mane hamja khai ba comment khai sabadi mane chat bisoje dema cho mane oma haike cho mane hamja hinke ba comment khai sadi kahamda hamia do comment khai sabadi ang nong ni comment pore nai ula gai baksa borok maya rong khana baksa busu borok rang rok ri maya nong khana gai masa musu ba mane tongkha gai